Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no kuv tau los ntsib nej txhua leej txhua tus. Kuv yuav los hais ib zaj paj huam muaj lub npe tias tau txiv liam. Zaj paj huam no kuv nyuam qhuav sau tshiab tshiab xwb, txawm hais tias kuv hais tau tej qho daig los vam tias nej yuav tsis xav li cas, thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tseem los pab txhawb nqa kuv thiab mloog kuv zaj paj huam. Zaj lus no yog lus qhuab ntuas hais mus txuas rau cov txiv neej hnov puas tseeb os me niam npawg, koj niam ntxawm yuav hais qhia koj. Txiv siab hlob zoo li koj tus, kav tsij mus muab nws nrauj loo, tau lub moo yawg nrauj los tuav, cov mob uav thiaj li tuaj xyuas. Koj tseem hluas thiab tseem muaj nyiaj, txiv txim txiaj nws tseem tshuav coob. Cov tub Hmoob uas plhu liab liab tseem tshiab tshiab tsis tau tev ntawv, nws tseem sawv ntawm koj ib sab. Txiv paub tab yeej tsis txhawj txog, txiv ua npog thiab tus txiv liam, muab nrauj kiag koj tej nyiaj txiag tsis txhob khuv xim, tsuav yus dim mam li nrhiav dua. Me qaib npua muaj pes tsawg tus, yog nws mus kav tsij muab rau, koj thiaj tau lub neej kaj siab nrhiav tus tshiab los rau koj puag txog hnub tuag thiaj li tsim nyog. Txiv ua npog thiab tus liam li ntawd, kav tsij thawv kom nws ya plaws kom mus raws tej huab tej cua, txhob los ua tus txiv liam niag neeg liam peb tsis xav ntsia. Kuv ho qhia txog peb cov no, yus xav tso los nws tsis txhaum, tsam ho khaum rau lub ntuj thiab. Lam ua siab mus zov tus qub, ntuj twb pub ces koj tsis yuav, kev npau suav ces yog zaum no. Ntuj twb tso koj nrhiav tus tshiab, kav tsij ntiab kom tau nws tawm mam mus khawm dua tus mos mos, coj los nrog koj ua lub neej thiaj li tsheej ib cuab ib yig os mog.